Tunia hin vannoiya mun kidang le lungdon um tahtahna mun ho phabep ana sei kit u hitin. Hiche mun ho hi gamoh chedoh doh jeng thei jong ahipon, ache ding hon jong alha alha lut a kigotna anei jiuva, achedoh ngal uleh kimoh ledoh jong hahsa kit ahi. Hiche mun ho hi eiho chenna leiset a hi um ahin, ahinlah amun ho hi mun dang leiset danga um hileh akilom lou jin ahi. Chujongleh hiche mun ho a hi mihem ho le gancha ho jeng jong sot tahtah hing thei pouvin, hijeh a hin mihem ho chenna tahtah dinga jong hithei lou tina ahi jeng ahi. Akhatna dingin Mozambique a um Mount Lico hi gaveu hite. Africa gama Mozambique kitina gam sunga khun Mount Lico kiti mol khat aumin ahi. Apam lama kona ivet leh mol dang ho bangbang a khun mol maimai hileh akilomin, ahinlah amol vum lama chu akidanna tah khat aumin, hiche agamudoh uva hin scientist ho kisan jong hatah in alungdonsah in ahi. Mount Lico mol hi meter 700, hiche chu feet 2300 vela sang ahin, amol hi apang vel jouse hi kol sangtah in aum kimvel jeng ahijeh in, kum aja a simsung jenga jong hin mihem koimacha amol vum chan kaldoh ana umpon ahi. Ahileh 2018 kum a chun scientist hon amol vum lam chu drone mangcha in kholna anei un ahileh, amol a chun gammang nasatah aum ahin mudoh un ahi. Hiche gammang hi mihemte mitmu a kon kum a million sa sim ana kiselgu hidin atahsan un ahi. Ahileh hiche jou nung chun scientist ho chu amaho jeng jong hiche mol chunga chun agakaldoh tauvin ahileh, chumuna agathil mudoh u chu kidang asa mama jeng un lamdang sahna in adim un ahi. Hiche Mount Lico molvum lama gammang um chu koimachan atoh khah khah nailou ana hin, hiche muna kimu hampa louhing le gancha ganhing ho chu leiset mun danga kimu lou hel ngen ahi kit in ahi. Aumdan chu hiche gammang chu masang lai peh a kona mihemten ana toh khah nalou mongmong hileh akilomin, scientist ho chun hiche muna thil hampa ima le ganhing ima ajat chom mongmong ho jat 700 lam hi ahin mudoh uvin, ahin jihdoh uvin, hiche ho lah a chun ganhing jat chom chom chule leiset mun danga kimu lou uphoh jat khat ho jong ajaovin ahi. Julian Bayliss le aloi ho chun Mount Lico molvum chu agaphadoh un ahileh, hilama chun thil kidang tah khat hi agamudoh un, leiset leingana kisem, masang lai peh a kona ana kisemdoh bel thum hi agamudoh un ahi. Ahileh hiche bel ho a kona chu hetdoh thei khat chu ahileh, hiche muna hi phat khat laiya chu mihem ana cheng ahiuve ti ahi. Hiche bel ho amudohna kom uva chun scientist ho chun ganhing kidang tahtah, mitthah le thingna chunga cheng ukeng jat chom beh ti ho jong amudoh un. Hiche ho hi Mount Lico boubou a kimu a, mun dang himhim a kimu lou ahi kit in, hijeh chun amol chu akidansah chom dehset kit in ahi. Akidanna pen khat chu ahileh, hiche mol hi mihemte khoikhah lou a, kum a million sa a sim lam val hi ana um hitaleh akilomin ahi. Mount Lico hi tuni chanin jong tohkhah louvin akikoi tup jing nalaiyin, amol hi Earth Time Capsule tin jong akihen ahi. Hichea kona mudoh le hetdoh thei khat chu ahileh, leiset hin mihemte hetdoh lou thil kiselguh tampi anei nalai e ti mu thei ahi. Anina dingin Yemen a um Well of Barhout kiti hi gave kit ute. Hiche leiko hi van lama kona ihin vetsuh a ahileh, meidil kotpi leiset a mihemte mu thei dinga kikoi hileh akilom leuvin ahi. Bahrain nelgam in aum kimvel alailung a hin kidang tah leiko khat aumin, hiche hi mihon Well of Devil tin akouvin ahi. Agam local paovin hiche mun hi Barhout akitin, Yemen a Al Mahra province sunga um ahi. Hiche leiko athuh dan hi meter 112 vel ahin, alumkah alet dan diameter hi feet 30 vel a len ahi. Aleiko kisem dan mongmong hi kichat tijat aum dan hi gavet maimai jeng ding jong eihin hiplut jeng thei leh akilomin ahi. Hiche mun akidanna kit pen chu ahileh, aleiko sunga hin twi lha aumin twi alongin ahi. Apam lama kona ivet leh tahsan ahahsat vangin hiche leiko hin asunga khun twi apunin, hiche twi ho chu twi lha bangin neocha chan along lhan ahi. Atwi ho chu atwi kulbang ho a chun along lhan ahileh, hiche twi long lha gin ho chu akithong kit in, amun chu akidansah chom chom kit in ahi. Ahinlah hiche ho jouse chunga chun mihem ho lung kidansah kit tah khat chu ahileh, hiche twikul alaitah a chun songlen tah khat hi ahung kitungdoh kit in, iga vet a ahileh, ipi ham milen ho khat in akhut jung ahin lhandoh hileh akilom leuvin ahi. Hiche mun kidanna hi mihemten amu tenguleh kidangsah le kichat akop jiuvin ahi. Agama cheng miho chun hiche leiko hi Satan thilha sanga thilbol thei ho chenna in mun ahi atiuvin. Aleiko sunga kona chun anam kidang tah ahung namdoh jin, jan teng jongle thil gin jat chom chom kichat um tahtah akija ji e atiuvin ahi. Hiche leiko a hi lhagao ho cheng uva, thilbol thei tah, Islam tahsan dan a meikhu jaolou, meikong bou a kisemdoh lhagao khat hi cheng dan in atahsan un ahi. Ahinla hiche ho jouse hi amaho tahsan dan bou ahin, adihtah vang chu koimachan ahedoh naipon ahi. Kum aja aja sim sunga hin hiche leiko a galut tapou chu ahung kinungledoh ji tapoi tin asei un ahi. Ahile 2018 kum a chun scientist themkhat hi hiche leiko kholna nei ding chun agache tauvin, ahinla muthim le amun anamset valna jeh le asunga thil kichat um tah ginna ho jeh chun ana chelut ngam tapouvin ahi. Mi abang chun hiche leiko hi ama asa mong mong a um ahi atiuvin, ahinla abang chun masang lai mite ho chun ipi ham thil kin thupi khat manna dinga hi ana sem u ahi ati kit un ahi. Tuni chan a hin hiche Well of Barhout hi thil kidang tah khat in aum den jing tan, atui ahin, atui lha ho ahin, alaiya khutjung tabanga hung umdoh song chu ahin, chule adang dang akidanna ho jouse hin hiche mun hi vannoiya mun kidang le kichat um pen ho lah a khat in apansah in ahi. Athumna dingin Argentina a um The Eye kiti hi gave kit ute. Hiche mun hi van lama kona ahin vetsuh le lhapi toh akilouvin, akidanna tah khat chu ahile, hiche mun jong hi lhapi banga ol ol a kipei kit ahi. Argentina gammang lah lam mun khat ahin, alum akivel kul, tuikul khat aumin, hiche hi The Eye tin akiminsah in ahi. Hiche hi tuni chan geiyin jong scientist ho le explorer ho adingin jong ajeh kholdoh joulou thil kidang khat in aum jing nalai in ahi. Hiche The Eye kiti hi leiset alum pela kilap tui in aum kimvel ahin, Argentina gama Buenos Aires kitina sahlang kaiya um ahi. Alum sung alet dan chu meter 120 vel ahin, akidanna pen chu ahile, hiche tuikul leiset hi mun khat in aum thim pon akitol lele in, kitang louhel in akitol jom jingin, mi khat touvin acontrol hile akilom lheh in ahi. Agama cheng mihon hiche hi vannoiya thil kidang um ho akondohna bulpi hinte tin atahsan un. Jan teng le hiche mun a hin meivah kidang tahtah akimu jin, vana kon thil avah tamtah ahung khilha jiuvin, hiche tui lah a hin alhum mang jiuve tin jong asei un ahi. Hijeh chun mi abang chun hiche mun hi eiho chenna leiset a kona hilou, leiset danga kon ahing thei alien ho adinga akhopi u khat tou hiding ham tin jong atahsan un ahi. 2016 kum a chun film sem mi phabep le a team ho chun hiche mun hi agavil lha un, alum dan circular shape le atuikul akitol ahi dan chu agaphochen un. Hiche seh seh chu hilouvin atui sung lama chun thil lim kidang tah khat jong hi agamudoh un ahi. Hiche mun a chun thil gin le magnetic signal themkhat jong hi ahin record doh un, ahinlah tuni chan a hin ipi pen seina ham ti ho hi akholdoh naipouvin ahi. Hiche mun hi iti dana ama chama aluma kitol ahidem, anoi lama khu akitolsah thei machine khat tou kisem ahidem ahilouleh, angaina mong monga thil kidang mong ahidem ti ho hi koimachan ahedoh naipouvin ahi. Tuni chan a hin hiche The Eye hi alum dan banga chun aum jingin, akitol ding ngai bangin akitol jingin, thil kidangin aum jingin, gamdang leiset dang ho chenna dan hile kilomin aum jingin ahi. Amun jong hi avet hoi mama jingin, ahinlah asunga thuguh ho hi ipi ham ti tuchanin kholdoh louvin aum jing tan ahi. Alina dingin USA a um Utah Monolith kiti ana ve kit ute. USA a nelri gamlai a khun thi alum thim val le a kitung khat hi aumin, hiche chu Utah Monolith akitin ahi. Leigo le songin aum kimvelin ahinlah alai a chun thil aval kidang tah khat hi aumin ahi. 2020 a chun USA a Utah nelri gam a khun officials themkhat hi helicopter mangin patrol agache un, agalengle un ahile, nelri gamlah a chun thil kidang tah khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche nelri gamlai tah a chun thihkhom aval khat hi akhonung ding kimu louvin adingin ahi. Asan dan chu meter 3 vel ahin, aum dan chu stainless steel ho a kisem hile akilomin ahi. Lungdon aumna pen khat chu ahile, iti dana hiche thihkhom chu nelri gamlah a chu ga um thei hiding ham? Alutna ding lampi jong umlou, akisahna nung ima jong umlouva hoiya kona iti hung umdoh hiding ham ti hi ahi. Mi abang chun hiche hi mihem sem ahi atiuvin, ahinlah abangin alien ho signal kipehtona khat tou hinte atiuvin ahi. Agam naiya cheng miho le researcher hon kholna ahin neinauva chun, hiche khompi chu aleinuiya chu akiphuna nung imacha umlou hela, akiphu det chet chu ahin mudoh un. Hiche jouva chun thil kidang tah khat ahung lhung kit tan ahi. Hapta ni hapta thum jou vel a chun hiche Utah Monolith kiti chu akhonung imacha kihelouvin amang tan, aman pet amu koima jong aumpon, video kikapdoh jong mu ding aumpon ahi. Mi abang chun hiche tobang monolith ho hi leiset mun dangdang gahet thei dinga Romania le California ti hon jong akimu japjap ji e atiuvin. Chuti ahile hiche hi mihemten magic manga mi lhepna dinga abol u hiding ham ahilouleh alien ho dinga signal a kimang thil khat tou hiding ham ti hi ahin. Tuni chan a hin Utah Monolith hi thil kidang khat in aum jing tan ahi. Hiche muna chu iti hung lut a, itia chu akhonung bei hela ana mang kit hiding ham ti ho hi mihemten kihedoh tale akilom tapon ahi. Ahinlah, hiche khompi chu khang thusim kisutna hon akisunlut tha tan, mihemten akholdoh joulou thil kidang ho lah in apang tan ahi. Angana dingin Republic of Congo a um Lake Tele kiti hi ana ve kit u hite. Leiset a hin kichat um tahtah, ikeng kho ga chotlut maimai dinga jong kichat chat a umna atamin ahi. Africa gammang thuh tah le kichat um tah lailung lama khun Lake Tele kiti hi aumin, mun gamla tah a kon ivet le hiche lake hi lake dangdang ho toh kibang le akilomin, ahinlah hiche lake atui noi lam le apang vela gammang in aum kol lah ho ahin, science in apom nomlou thil kidang tamtah aumin ahi. Republic of Congo gam, gammang lah a um hiche lake hi kilometer 6 in alenin, athuh dan vang hi akitekha naipon ahi. Hiche lake mun galhun ding kiti hi thil hahsa tah ahin, tuni chana amun gapha mi jat hi lhomcha bou hinalai ahi. Hiche lake hi ipi dinga kidanga, vannoiya mun kidang pen loi khat lah a pang thei hiding ham itile, achesa kum aja aja sunga hin, agama cheng miho hin hiche lake sunga hin ganhing alena len jeng khat hi achenge tin ana seiyun. Hiche chu Mokele Mbembe tin akouvun ahi. Hiche ganhing hi dinosaur tobang ahin, angong achauvin atahsa poh agihin, ama hi atamjo tuinoi ngena chenga um ahi atiuvin ahi. Mi tamtah in hiche sa hi ali ho amu ji dan un aseiyun, hiche tui lah ho jong ahin suhchat jia atui akinonsah ji dan ho jong aseiyun ahi. 20th century laiya chun scientist hon hiche mun kidanna hi kholdoh tei ding tin hatah in pan ana lauvin, ahinlah acheset uleh gamlah a kona ganhing jat chom chom, mihem that thei, gunei tahtah hon ahin bulu jiuvin, ima ana boldoh thei ji pouvin ahi. Mi abang chun hiche sa lentah hi thusim maimai a kisei ahi atiuvin ahile, mihem tamtah in jong mun chom chom a amu thei thil khat chu thusim maimai ahi iti kiti thei ding ham ti ahi. Tuni chan a hin hiche Lake Tele hi gahmoh lut jeng thei ahilou dan chu tulai khantouna manchah jat chom chom ho pum jengin jong galut ding akicha nalai un. Hijeh a hin hiche lake hi thil kidang tah khat in aum jing tan ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.